Norðanáhlaup er nú á landinu með versnandi færð og snjóflóðahættu. Viðbúnaður er í höfnum á Norðurlandi og spáð stormi eða roki á Suðausturlandi. Appelsínugul eða gul viðvörun er fyrir landið allt. Veitur hafa virkjað viðbragðsáætlun vegna frosthörku sem er framundan og fólk er hvatt til þess að spara heita vatni eins og kostur er. Verði notkun of mikil gæti komið til skömmtunar. Stefnt er að því að bólusetning gegn COVID-19 geti hafist í Bretlandi í næstu viku. Bóluefni frá Pfizer og BioNTech var samþykkt þar í morgun. Mánuð tekur fyrir hinn bólusetta að verða ónæmur fyrir veirunni. Viðbúið er að niðurstaða Mannréttindadómstólsins leiði til þess að krafist verði endurupptöku í málum sem dæmt hafa verið í Landsrétti, segir formaður lögmannafélagsins. Verið sé að senda skýr skilaboð að pólitísk afskipti af dómsvaldinu séu ekki liðin. Útlitir fyrir árið 2020 verði eitt af þremur heitustu árum nokkru sinni í heiminum. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna krefst róttækra aðgerða í loftslagsmálum og það strax. Gott kvöld. Vonsku veður er nú komið mest allt norðanvert landið með versnandi færð og snjóflóðahættu. Þá mjög hásjávað og viðbúnaður í höfnum þess vegna. Appelsínugul eða gul viðvörun er fyrir landið allt og útlit er fyrir vont veður næsta sólarhring. Í Hríðinni á Akureyri er Ágúst Ólafsson. Ágúst, þessi vonda veðurspá virðist ætla að rætast. Já, Bogi, ég held að sé rétt. Eftir svona þokkalasta veður hér fram til degi er eiginlega komin leiðinda veður og menn hafa þetta alltaf áhyggjur af með þessari veðurspá. Þannig hjá mér að Reimar Viðarsson í aðgerðastjóð björgunarsveita. Reimar, þú ert bara nýkominn útkalli. Já, við fengum hérna aðstoðbeini rétt laustur klukkan 5 í dag. Það sem að hafi bíll farið út á Ólafsfjarðarveginum norðan við Dalvík. Og í bílnum voru fjögurra manna fjölskylda og það sem að lenti þar í vandræðum sem betur fer og þá brást ökumaðurinn rétt við, kallaði strax eftir aðstoð og beið eftir að fá aðstoðurinn til sín og hélt bara kyrru fyrir í bílum. Hvernig er svona viðbúnaðurinn ykkar í dag og þá fyrir nóttina? Já, okkar viðbúnaður hóf strax í gærkvöldi þegar við sáum að veðurspáin myndi ganga eftir. Við fórum að skoða okkar viðbúnaðsáætlanir og settum okkur í sambandi við okkar forsvarsmenn sveita hér á Norðurlandi og fórum yfir málin. Okkar áhyggjur voru svona fyrst og fremst að höfnunum og það sem að hérna og beindum svona aðalathyglin okkar þanga. Og það er náttúrulega vissara fyrir fólk að fara varlega í kvöld og þá undir nóttina. Þetta er versnandi veður. Já, versnandi veður. Það er að bæta í úrkomuna hérna. Og okkar svona skilaboð inn í nóttina eru þau að vera ekki að leggja í neina langferðir utan alfara leiða. Og svo kannski til þeirra sem eiga að báta og önnur verðmæti við hafninnar hérna fyrir norðan að þeir hugi vel að því áður en þeir fari og gangi í háttinn. Takk fyrir þetta, Reimar, og við tökum í sjálfsögð undir þetta. Og það er einnig vestandi veður á Austurlandi og Vesturlandi. Rúnar Snær Reynisson og Elsa María Guðlaugs Drífudóttir hafa að sjálfsögðu staðið vaktina þar í dag. Og við skulum byrja á því að fara vestur. Óvissustig er í gildi vegna snjóflóðahættu í Súðavíkurhlíð á Vestfjörðum og í Ólafsfjarðarmúla og Siglufjarðarvegi á Norðurlandi. Ekki er snjóflóðahætta í byggð en samkvæmt veðurstofunni er búist við að nýir snjó- og vindflekkar myndist í vonsku veðri næstu daga. Þeir gætu aukið flóðahættu. Ferðaveðrið er lítið hér á Vesturlandi sem og annars staðar. Holtavörðuheiði var lokað á 8. tímanum í gærkvöldi þegar bílar fóru að festast. Hún er þessna staði lokuð í sólarhring. Á landinu norðan og vestanverðu er éljagangur, skafrenningur eða stórhríð á nær öllum leiðum. Helstu fjallvegir eru lokaðir eða ófærir á Vesturlandi og Vestfjarðarkjálka. Leiðin Þverárfjall á Norðurlandi er lokuð en búast má við að færð spillist enn frekar bæði þar og víðar eftir því sem líður á. Á Austurlandi var skaplegt veður framan af degi og óveðrið lét bíða eftir sér. Síðdegis fór svo að hvessa og lýsti vegagerðin yfir óvissustigi á Fjarðarheiði til Seyðisfjarðar, sömuleiðis á Fagradal og á Mývars og Möðrudalsöræfum, enda viðbúið að vegirnir lokist. Veginum Öxi var skellt í lásum hádegið, en mesta vindstyrknum er einmitt spáð á sunnanverðum Austfjörðum og Suðausturlandi.
Á suðausturlandi gekk appelsínugul veður við vörn í gildi klukkan 4. Þar var engri úrkomuspáð, en í kviðum gæti vindstyrkur náð 45 metrum á sekundu. Við þær aðstæður getur sand og grjótfok, mölvað bílrúður og beinlínis hættulegt að vera á ferð undir Vatnajökli. Þar verður áfram bálkvast allan morgundaginn og á ekki að lægja fyrir en á föstudag. Já, hér á höfuðborgarsvæðinu er allt með kyrrum kjörum eins og er, en það er ekki hægt að neita því að það er nokkuð kalt. Hjá mér er Sigurður Jónsson veðurfræðingur. Sigurður, hvenær megum við búast við því að fara að kólna svona fyrir alvöru? Já, það er í raun verið þannig séð farið að kólna fyrir alvöru. Þessi kaldi loftmassi, hann nú svona kominn inn á vestanvert landið og hann mun fara yfir landið á næstu tveimur sólarhringum. En það sem gerir þetta svona svakalega kalt er það að það er svo hvasst í þessu. Og þegar við erum með vind kannski upp á 15-20 metra sekundu og frost upp á 6-7-8 gráður, þá samsvarar það með vindkælingu upp á upplifinu upp á 15 stiga frost. Og þegar að það fennur loksins að lægja hjá okkur, svona á fyrsta laugardag, á laugardaginn á að vera hæðasvæði yfir landinu, og þá verður hægur vindur, en það sem gerist þá er að þá fer að létta til og þá verður svo mikil útgeislun hjá okkur, að kuldinn hann heldur bara áfram, vindurinn dottið niður en þá fyrir að kólna. Þannig að við megum alveg búast við því að upplifa þennan mikla kulda í raunum veru alveg fram við næstu helgi. Það er svoleiðis, bara áfram næstu daga? Áfram næstu daga. Já, en hvað svona ætti fólk að, hvernig að fólk að búa sig undir hennar mikla kulda? Er bara mælst til þess að fólk haldi sig bara inni við? Já, ég held það. Ég held að þetta alltaf enginn að fara upp á fjöll. Það er alveg á hreinu og hérna bara að vera nógu vel klædd. Hvernig er með eins og leikskólabörn og grunnskólabörn og svona? Já, það er bara að klæða þessu nógu vel, sko. Já, klæða börnin vel og vera mest inni við. Takk fyrir þetta, Sigurður Jónsson, veðurfræðingur. En það er þurft að grípa til ýmissa ráðstafana vegna kuldans. Neyðarskýli fyrir heimilislausa verða til dæmis opin allan sólarhringin frá morgundeginum til mánudags og veitur biðla til fólks að spara heita vatnið. Ef notkunin verður of mikil þá gæti hitaveitan komist að þolmörkum og að við ættum ekki nægilegt vatn fyrir alla. Og hvað þurfum við þá að skammta? Þá þurfum við að skammta vatn, já. Eða það verður lægri þrýstingur til fólks. Hafið ekki maður lent í því áður? Við höfum aldrei lent í því áður, nei. Ætti ekki veitur að vera svona í stakk búnar til að takast á við kuldakast í nokkra daga? Jú, það ætti að vera þannig, en það sem við höfum verið að sjá undanfarin ár er mikil aukning í notkun. 11% hækkun núna frá því í fyrra. Venjulega erum við að horfa 1,5-4% hækkun á milli ára. Þannig að þetta er það sem við erum eiga við núna. Ólöf segir að ekki sé vitað hvað skýri þessa auknu notkun. Hún segir að 90% af því heita vatni sem notað sé fari að hita upp hús og því sé til dæmis ekki endilega verið að hvetja fólk til þess að vera skemur í sturtu en venjulega. En hvað er það sem fólk á helst að hafa í huga í kuldakastun á næstu dögum? Það er að tapa ekki varmanum út úr húsinu, til dæmis með því að hafa glugga lokaða. Hér nú einn opinn sem er ekki alveg til fyrirmyndar, það má loka honum og líka bara hafa það þétta. Ég nýbúin að setja gúmmílista í þennan og það er allt annað og svo eru opnandinn í stofu. Þá þarf að gæta þess að sé ekki að renna of mikið í gegnum það og það, maður veit hvenær það er hæfilegt þegar þeir eru heitir ofan og kaldir að neðan. Ef þeir eru líka heitir að neðan þá þýðir það bara að það er að renna út heitt vatn. Við erum að tapa varma og þar með líka krónum aurum. Þannig að fólk á ekki að stilla ofnana alveg í botn? Nei, ekki alveg í botn. Alltaf kaldir að neðan, annars erum við bara að sóa. Svo er annað sem að þarf að hafa í huga varðandi ofna. Það er eins og hér, þetta er nú ekki alveg til fyrirmyndar, hér er ofn á bakvið. Svona stór húsgögn þurfa að vera alveg 10 cm frá ofninum svo að varmin geti leitað inn í rýmið. Og hér saman náttúrulega við gluggatjöld, þau eiga ekki að byrgja ofna. Hvað svona fleira þarf fólk að hafa í huga varandi varman? Það er kannski að vera ekki að nota heitupottana þegar er svona kalt og staðan er svona tæp. Eins að vera ekki að setja auka innspýtingu inn í snjóbræklukerfi þar sem kannski vera að nýta affallið og vera að bæta vatni á. Bara fara vel með heita vatni þessa daga. Börn og starfsmenn einnar deildar leikskóla Seltjarnarness verða skímuð fyrir berklum eftir að grunur smit kom upp hjá einstaklingi sem kom við á leikskólanum. 20 börn og 4 starfsmenn eru á deildinni sem er til húsa í kjallara Seltjarnarnesskirkju. Búið er að skíma alla starfsmenn og flest börnin
Ekkert sýni hefur reynst jákvætt. Árlega greinast 10 manns með berklaveiki hér á landi. Ekki hefur þótt ástæða til þess að taka bólusetningu gegn berklum inn í almennar bólusetningar. 16 greindust með kórónuveiruna hér á landi í gær en rúmlega 1300 sýni voru tekin. 1/3 var ekki í sóttkví. 1 greindist við komuna til landsins. Nú eru 204 virk smit á landinu, þar af rúmlega 170 á höfuðborgarsvæðinu og tæplega 640 er í sóttkví. Stemt er að því að byrja að dreifa bóluefni Pfizer og BioNTech gegn COVID-19 í Bretlandi í næstu viku eftir að breska lyfjaeftirliti samþykkti það sem öruggt bóluefni. Takmarkanir verða þó áfram í gildi þar. Mánuð tekur fyrir hinn bólusetta að verða ónæmur fyrir veirunni. Prófanir á 3 bóluefnum eru nú komnar á lokastig hjá Moderna, AstraZeneca og loks frá Pfizer og BioNTech. Í morgun tilkynnti breska lyfjaeftirlitið að eftir ítarlega skoðun á síðastnefnda bóluefninu gæti það mælt með notkun þess. The UK government has now accepted this advice and has made the decision to approve the vaccine for use with some conditions in adults aged 16 and over. Rein tók fram að það sem mikið lagi við hefði ferlinu verið hraðað eins og frekast var unnt. But and this is a very important point indeed. That doesn't mean that any corners have been cut, none at all. And now we can say when this vaccine is rolled out, things will get better and we'll start that process next week. Framboðið verður takmarkað til að byrja með en Bretar hyggjast byrja á að bólusetja íbúa og starfsmenn hjúkrunarheimila og þá sem eru yfir áttrætt. Og þar að auki tekur mánuð fyrir hinn bólusetta að verða ónæmur fyrir veirunni. Gefa þarf 2 skammta af bóluefninu með 3 vikna millipili og fullt ónæmi næst ekki fyrir en viku eftir það. As we roll out the vaccine over the next few weeks, Mr. Speaker, we will need to keep that tough tiering and testing regimes in place. Svo eru ekki allir vissir hvort þeir ætli að fá bólusetningu yfir höfuð. Personally, I would not want to take it because I think things are happening too quickly. I am not a big person that's weary of the COVID. COVID is not the only coronavirus, so there's a basis for where they started. It's not just come from the air, you know. So I'm pretty confident to take it. Forsætisráðherra segir að það hafi verið mistök hjá ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar vorið 2017 að slá á útrétta sáttarhönd þáverandi minnihluta að fresta landsréttarmálinu á Alþingi. Hún segir þáverandi dómsmálaráðherra þó hafa axlað pólitíska ábyrgð með afsögn eftir dóm undir deildar mannréttindar dómstólsins. Niðurstaða yfirdeildar mannréttindadómstóls Evrópu í landsréttarmálinu í gær var í algleymingi við upphaf þingfundar á Alþingi í dag. Málið brennur á þingmönnum og formaður Samfylkingarinnar sagðist vonast til þess að það markaði endalok pólitískra ráðninga dómara á Íslandi. Hann segir að horfa þurfi fram á veginn en draga þurfi lærdómafortíðinni en það hafi forsætisráðherra sem óbreyttur þingmaður vorið 2017 í stjórnarandstöðu lýst yfir miklum áhyggjum af trausti til dómstóla og ábyrgð dómsmálaráðherra mikla. Stuttum við bæði greinagott nefndarálit þar sem áformum dómsmálaráðherra mótmælt og taldir upp miklir ágallar. Þeir ágallar voru meira og minna staðfestir og nefndir í yfirrétti mannréttindadómstólsins í gær. Jafnframt var ríkisstjórninni boðin frestur til að vinna máli betur og rökstyðja frávik frá lista hæfisnefndar. Því var hafnað. Þrátt fyrir þessa afstöðu hafi forsætisráðherra myndað ríkisstjórn með sjálfstæðisflokknum 1/2 ári síðar, segir Logi, og með sama dómsmálaráðherra innan borðs. Forsætisráðherra sagði mikilvægt að fara við niðurstöðuna og tryggja að framkvæmdin yrði hafin yfir allan vafa til framtíðar, en hún sagði líka. Og ég tel að það hafi verið mistök hjá þáverandi meiri hluta að taka ekki þá útréttu sáttahönd sem minni hlutin rétti þá fram að fresta málinu, en það var ekki gert. Og þannig fór sjóferð þá. En ég ætla líka að segja það að þegar dómur undirdeildar mannréttindadómstóls Evrópu féll á vormánuðum 2019 þá ætlaði þáverandi dómsmálaráðherra ábyrgð á þessu máli, pólitíska ábyrgð og sagði af sér. Formaður Lögmannafélags Íslands segir viðbúið að niðurstaða mannréttindadómstóls Evrópu leiði til þess að krafist verði endurupptöku í málum sem að hafa komið fyrir Landsrétt. Slæmt sé fyrir lýðræðisríki að fá á sig áfellisdóm af þessu tagi.
Yfirdeild Mannréttindadómstóls Evrópu staðfesti í gær fyrri niðurstöðu dómstólsins í landsréttarmálinu. Allir 17 dómara deildarinnar voru sammála um að íslenska ríkið hefði brotið gegn 6. grein mannréttindasáttmálans, en hún fjallar um rétt einstaklinga til réttlátrar málsmeðferðar. Dómstóllinn kvað upp fyrri úrskurð sinn í mars í fyrra, þar sem hann komst að þeirri niðurstöðu að landsréttur hefði verið ólöglega skipaður. Málinu var svo vísa til yfirdeildar að beiðni íslenskra stjórnvalda. Berglind Svavarsdóttir, formaður Lögmannafélags Íslands, segir að niðurstaða dómstólsins sé afdráttarlaus. Stjórnvöldum beri að taka mark á þessari niðurstöðu og gera viðeigandi ráðstafanir til að koma í veg fyrir að þetta endurtaki sig. En okkur ber að taka þetta alvarlega og þetta er eins og dómurinn kemst að niðurstöðu um að þetta er skýrt brot og þetta er mjög alvarlegar athugasemdir sem eru gerðar við þessa málsmeðferð og þeir eru að senda skýr skilaboð um það að pólitísk afskipti af dómsveldinu, þau eru ekki liðin. Berglind segir að þrátt fyrir að niðurstaða mannréttindadómstólsins eyði ákveðinni réttaróvissu sem ríkt hefur hér á landi, sé líklegt að krafist verðir endurupptöku í einhverjum málum sem hafa komið fyrir landsrétt. Þarna er brot á 6. grein mannréttindasáttmálans að ræða og að það hafi, að þessi dómstóll hafi ekki verið rétt skipaður. Þannig að og þó svo að dómstóllinn hafi komist að þessari niðurstöðu í þessu tilteknu máli, að þá kunna önnur mál að vera með einhverjum öðrum þeim hætti, að það kunni að vera rétt að endurupptaka því. En það verður bara að vera endurupptöku dómstólsins að skera úr það. Hún segir slæmt fyrir íslenska ríkið að fá þennan dóm á sig. Auðvitað er alltaf slæmt að fyrir lýðræðisríki að fá á sig áfellisdóm um að sé verið að brjóta á grundvallarreglum í mannréttindasáttmálum, já. Í Kastljósi í kvöld ræða Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir þingmaður Pírata dóm mannréttindadómstólsins í landsréttarmálunum. Útlit er fyrir það árið 2020 verði eitt það hlýjasta frá því að mælingar hófust. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna ítrekaði í dag mikilvægi þess að þjóðir heimsins bregðist strax við loftslagsvánni. Náttúruöflin refsi af ógnarkrafti verði ekkert gert. Í beinskeyttri ræðu talaði Antonio Guterres hvössum rómi til heimsbyggðarinnar. Í skýrslu Alþjóða veðurfræðistofnunarinnar sem kom út í dag segir að áratugurinn sem nú er að líða verði sá hlýjasti í sögunni. Aukin flóð, fellibyljir og gróðureldar fylgi þeim miklu hlýjindum sem nú mælast. Let's face facts. The state of our planet is broken. Humanity is waging war on nature. This is suicidal. Nature always strikes back and is doing so with gathering force and fury. Sameinuðu þjóðirnar ætla að leggja sérstaka áherslu á það á næsta ári að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda þannig að kolefnishlutleysi verði náð í heiminum fyrir árið 2050. In 30 years there will be more plastic in the ocean than fish. Every country, city, financial institution and company should adopt plans for transitions to net zero emissions by 2050 and take decisive action now. Samkvæmt Parísarsamkomulaginu eiga ríki heims að yfirfara loforð sín í loftslagsmálum fyrir lok árs. Stjórnvöld í Nýja-Sjálandi tóku skref í dag og lýstu yfir neyðarástandi í loftslagsmálum og stefna nú á kolefnishlutleysi fyrir árið 2025. This declaration is an acknowledgement of the next generation, an acknowledgement of the burden that they will carry if we do not get this right and if we do not take action now. It's a great moment for not just the people of New Zealand, but people who are into the climate movement, not just in this country, but everywhere. Einkareknir fjölmiðlar fá fjárstuðning sem nemur alltaf 25% af rekstrarkostnaði ef fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra nær fram að ganga. Ritstjórar segjast hóflega ánægðir með stuðningin. Búist við að tekist vera á frumvarp mennta- og menningarmálaráðherra stuðning við einkarekna fjölmiðla og Alþingi í kvöld. Í frumvarpinu kveða á meiri fjárstuðning en í frumvarpi Lilju sem lagt frá fram fyrir tæpa ári og náði ekki afgreiðslum. Nú er gert ráð fyrir að styrkurinn verði alltaf 25% af rekstrarkostnaði við fréttaöflun og miðlun, samanborið við 18% í fyrra frumvarpi. Gert ráð fyrir að árlegur kostnaður fyrir ríkissjóð verði alltaf 400 milljónir króna. Við erum svona bara hóflega ánægð, ef ekki orðað það þannig. Góðu fréttnar eru að ef að þetta gengur eftir, að þá er það alltaf komin svona skýr grundvöldur til þess að vinna með.
Björn segir stöðu fjölmiðla erfiða og að ganga þeim allt lengra til að koma til móts við rekstrarvanda þeirra. Það er kannski óbilegt að ferlið er nokkuð langt. Það er líka búið að bíða lengi eftir því að frumvarpið komið fram, en þetta er þá alltaf að byrja að þokast. Þá eru breytingar gerðar á þeim skilyrðum sem landshluta hverfi svo bæjar með lærður og uppfylla til að fá styrk. Samkvæmt nýja frumvarpinu er til að mynda nóg að blasi gefið út tvisvar í mánuði, en í fyrra frumvarpi var gert ráð fyrir vikulegri útgáfu. Það munar allt. Ég vil bara segja það, ég ætla ekki að leggja mat á okkur að tekur að fjárhæður og svoleiðis, en það strax að það eru 25% en ekki 18% af því sem kostnaði sem fer í afla frétta, það munar rosalega mikið það. Og að sjálfsögðu mun það skipta sköpum og ég vona að verði, þingmenn verði svolítið sammála að styðja við engarekna miðla því að annars flýjaði bara samfélagsmiðlan og borga engaskatta. Og frá Hafnarfirði alla leiðina til tunglsins því ómannað kínverst tunglfar Shenzhou 5 lenti á tunglinni í gær og hóf að safna efni og grjóti. Markmið leiðangursins er að fræðast frekar uppruna tunglsins meðal annars með því að bora undir yfirborðið og taka sýni. Eftir tveggja sólarhringa dvöl á mánanum á svo að halda til jarðar á ný en takist kínverjum ætlunarverk sitt verða þeir þriðja þjóðin til þess að flytja sýni af tunglinni til jarðar á eftir Bandaríkjamönnum og Sovjetmönnum sem gerðu slíkt á 7. og 7. áratug síðustu aldar. Þegar sínum við held ekki 7. og 8. frekar. En nóg það. Það eru frekar íþróttir sem við ætlum að snúa núna Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sínum þær í kvöld. Þara Björk Gunnarsdóttir fyrirlið íslenska landsliðsins í fótbolta segir liðið ætla að undirbúa sig vel fyrir EM 2022 og ná þar góðum árangri. Rúnar Alex Rúnarsson ætla sér að verða aðalmarkvörður Arsenal í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og miklar sótvarnaráðstafanir eru á EM kvenna í handbolta svo móti geti hafið samkvæmt áallun í Danmörku á morgun. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu að til fréttana í kvöld. Norðan áhlaup er nú á landinu með versnandi færð og snjóflóðahættu. Viðbúnaður er í höfnum á Norðurlandi og spáð stormi eða roki á Suðausturlandi. Appelsínu gul eða gul viðvörun er fyrir landið allt. Veitur hafa virkjað viðbragðs á ætlun vegna frosthörku sem framundan og fólk hvatt til þess að spara heita vatni eins og kostur verði notkun og mikil gæti komið til skömmtunar. Stemt er að því að bólusetning gegn COVID-19 geti hafist í Bretlandi í næstu viku, bóluefni frá Pfizer og BioNTech var samþykkt þar í morgun. Mánuð tekur fyrir hinn bólusetta að verða ónæmur fyrir verunni. Viðbúið er að niðurstaða Mannréttindadómstólsins leiði til þess að krafist verði endurupptöku í málum sem dæmt hafi verið í Landsrétti, segir formaður lögmannafélagsins. Verið sé að senda skýr skilaboð að pólitísk afskipti á dómsvaldinu séu ekki liðin. Næstu fréttir verða í sjónvarp útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar sem að vakir allan sólarhringin og rúf appi fyrir snjalltæki. En þessum fréttatími lokið og verði sæl.